Pakiko testifiká? Wak ruman, ora kos bon pasa den bo bida ku Dios, Spiritu Santu, hasi kos bon den nos bida, nos tin ku sali eifó i testifiká. Ta chèns di haña mas bendishon so nos tin. Pakiko testifiká? Esei tabata e título di ayera. Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora direktamente for di studionan di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta, rumannan. Nos ta riba un dia nobo, un dia ku lèsnan nobo, kada dia tin su lès, saká for di aki. For di aki nos ta sak'é sera amistat pa Dios, e goso di kompartí den Dios su vishon. Esei ta e lès, buki lès ku nos ta lesa. Fe dje, nos no hasi nada riba nos mes, ruman. Yen jeitu nos ta awe ta obe pa nos presentá e lès di awe, ruman. Pero promé ku nos brenta e lès di awe, manera kustumber nos ta pidi e ser kerí, nos ta pidi pa e Spiritu Santu pa bai ku nos den e lès, pa kita tur e storbonan ku nos por tin den nos mente awor aki i hasi nos sabí i riku den su kosnan. Pa nos por komprondé tambe tur lokual ku e ta papia ku nos, pa na final di e lès nos por pone e Mateo 28, 19 den práktika, nos ta sali i hasi tur e nashonnan disipel di bo. Ta bo mandato, nos ta kumpli kuné. I nos ta pidi den mesun rosea pa laga pa tur lokual ku ta bai sali afor aki, for di e studio aki, for di mi lepnan, ta kuadra ku e propósitonan ku bo tin kuné pa nos, i no laga nos hasi nada ku abo lo no hasi. Nos ta gradisí bo ku bo ta hasi esaki pa nos i nos ta gradisido tambe ku bo usa nos komo e medio pa trese e lèsnan aki na tur esnan ku ta den nesesidat. Den nòmber di Kristu Hesus. Amèn, amèn, aleluya. Awor nos por paye pasobra nos ta hasi nada, nada riba nos mes. Nos ta pidi e presensia, no? E título di e lès di awe ta Proveé Oportunidat pa Salbashon. Dios ta duna oportunidat tur dia na hende tur kaminda pa nan siña konosé. E ta move riba nan kurason dor di Spiritu Santu. E ta revelá su mes den beyesa i komplehanan di mundu natural. E inmensidat, òrdu i simetria di e universo ta papia di un Dios infinito ku sabiduria ilimitá i poder infinito. E ta drecha sirkunstansianan òf provensianan den nos bida pa hala nos serka e mes. Ounke Dios ta revelá su mes dor di impreshonnan di su spiritu, e glorianan di naturalesa i e aktonan di provensia i e revelashon mas kla ku su amor nos ta hañ'é den e bida i ministerio di Hesukristu. Ora nos kompartí Hesus ku otronan, nos ta duna nan e mihó oportunidat pa salba. Lukas 19, 10, I nos ta bai resa i nos ta kompará esaki ku Santiago 5, 19, 20. Anto kiko Lukas su Evangelio ta siña nos di Kristu su propósito den bini na e tera aki? Anto kon nos ta kooperá ku Hesus den su trabou di salba esnan pèrdí? E ta bisa asina aki pasobra e Yu di hende a bin pa buska i salba loke tabata pèrdí. E kooperashon awor? Mi rumannan, si kualkier di boso desviá di e bèrdat i un hende hasié bolbe, lag'é sa ku esun ku hasi e pekador bolbe di e eror di su kaminda lo salba su alma for di morto i lo kubri un multitut di piká. Bunito, no? Di akuerdo ku Santiago, sabi ku esun ku trese un pekador bèk I asina kit'é for di riba mal kaminda ta salba e pekador ei su alma di morto. E buki di Romano ta amplia riba e pensamentu aki den Romanan unu i dos. Tantu e paganonan ku a mira Dios su revelashon den naturalesa i e hudiu ku a risibí Dios su revelashon den Skritura ta pèrdí sin Kristu. Den Romanonan 3, 5 e apòstel ta revelá ku salbashon ta bini dor di grasia pa medio di fe so. Den Romanonan seis, ocho e ta deskribí ku e grasia ku ta hustifiká kada kreyente ta tambe un grasia ku ta santifiká. Den Romanonan dies, diestres e ta deklará ku tur ku invoká nòmber di Señor lo ta salbá. I despues e ta mustra ku niun no por yama riba Señor si nan no ta kere den dje, i no por kere si nan no a tende, i nan no por tende a ménos un hende a konta esaki na nan. Esei ta Romanonan dies, dieskuater i diesinku. Parese, kon anto nan lo invoká Esun den kende nan no a kere, i kon nan lo kere den esun den kende nan no a tende, i kon nan lo tende sin un predikador, i kon nan lo prediká si nan no wòrdu mandá? Manera ta para skirbí, Ki bunita ta pianan di esnan ku ta prediká e evangelio di pas, esnan ku ta trese notisianan alegre di e kosnan bon! Nos ta kadenanan di e konekshon den Dios su plan pa salbashon i alkansá hendenan pèrdí ku gloria di e evangelio. Nos no ta testifiká pa duna hendenan úniko chèns pa wòrdu salbá. No, nos ta testifiká pa duna nan mihor chèns. Kual ta nos ròl den Dios su plan pa redimí e rasa humano? O pensa riba esaki tambe, Kuantu hende a tende e evangelio for di bo lepnan? Kuantu hende a tende e evangelio for di bo mes lepnan? Ahan! Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di Dios, rumannan. Oke, esei tabata e lès di awe, ruman. E tabata kla i raspá. Awor ku nos a komprondé e lès, nos ta hasi lokual ku Dios ta manda nos hasi. I si por si akaso tin algu ku ta stroba bo pa bo sali eifó i kompartí e lès, nos ta pidi bo tur bia pa bo share. Ami a kaba di kumpli ku e parti di mi den Echonan binti 26, Edmond Boyce Isidora ta testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Awor mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i e tèks di mañan ta, Hasi Hesus kontentu. Bo ta dispuesto di hasi Hesus kontentu? Mi ta pidi bo pa bo keda di chun anto kumpli ku e lès ku e tèks ku ta bisa Hasi Hesus kontentu. I no a keda ami nada mas awor aki di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.